IFM News. Lokal. Idol Lawrence guide. Kalpasan ang nagbali na viral iti impose ni Carlo Carbonell iti biyang ti social media pakaseknan kadagiti sa 10 ket 5 abas iti Florida nga arig na ket agkakarera da iti paset na iti Dia di Nueva Vizcaya ken Cordon Isabela ket adan iti inietnag ti DOTR ken LTFRB a suspension order para kadagitoy 15 units abas. Basar ken ni DOTR Vince Dizon ket ada iti 30 aldaw a preventive suspension kadagiti buses ken nasuspinde iti 50 aldaw dagiti driver's license dagiti karaman ti bus. Keda ditoy nga mandatory drug testing dagitoy ken karaman aminen nga drivers iti Florida. Impaiman ti DOTR ti biyang ti LTFRB ti panakadusa dagitoy ken ti maipataw kadakwada panusa ket iti kadadagsenan iti amin. Kabayatan na adan iti sungbat ti GV Florida Transport Incorporated nga agaramid da iti kabukbukodan da nga investigasyon ket impaganet gedda ati prioridad da ket kinatalged dagiti pasahero. Para ti IFM News. Idol Lawrence, sagur ka. Anat rason na nga agsasarunod kat adda ko mama intervals di gitoy nga bus. Awan pa iti emparukat nga anya mga statement iti GV Florida Idol Bernard Ngem. Kas makita ta video kat ada detoy panangidasig da ngamin iti biyang iti social media nga detoy gayam kat naka fast forward. Idin to ta detay original video ket saan mat nga naka fast forward Idol Bernard. Naka convoy da. Naka-convoy da. When? Dito lang video in fast forward da. Kaso ti lang nga nakasagkam kamakam. Yes, babaen ko ni Carlo Carbonell. Ngayon makunamot digiti da anata in-overtaken na eh. You cannot overtake without high speed. Anya laki din na yan. Anya nagalaan ti science na digitoy. Awan no sakti abogado naala kay aminen, di ba? Maka the constant speed tapno ma-measure mo deta P6 apo. Deta constant speed deta maysa dapat ma-overlapan na maysa double the speed. No, kumati speed ng ket 50 ag 100 ka tapno ma-overtake am DJ 50 Yes. Or kasi no 60 ada ka lang tagteng-teng nga na or 70. Anya lang kay dito science. My God. No pa naka fast forward. Hindi ka men? Hindi yan fast forward. In-overtake ka DJ pick up. Anak ko matari pick up 10. Oh, di ba? Ang average ng try to pick up 45 kasi long stretch yan eh, 45 to 50. Okay. So overtake ka pa DJ 50. Alaman? Plus overtake ka pa DJ bus nga same speed nga high engine. Tadatakil di gitoy. Anya laki dia. Nay. Nunot laong tapno maalam di kita. Ana nga rod agsong bata tata 15 ti awan trabaho na tata. Yes. Ay, di ni Florida awan pa isang bat na. Ati mata ko na dalang jay statement da Idol Bernard. Akit ada ti kabuk agaramid da iti kabukbukodan da nga investigasyon ken impaganet get da nga ti prioridad da ket iti kinatalged dagiti pasahero. Nata kinatalged ti pasahero. Apay ada pasahero na pay dito yung taon na. Saan damot pa nga sinong batan dayta Idol Bernard. Ag nervous si pasahero sila ta. Fast and Furious. Lumba-lumba mo dito pampamenda Fast and Furious kadigito nga gondawa. Okay? Anymore? Dayta ti damag para ti IFM News. Idol Lawrence Corpus Martinez tatak. Aremen.